Belê temaşvan û bînerên me, Ekîto Birîxo, cejna we pîroz bê, kul am we entum bi xêr, bi sê zimanên fermî, bi sê zimanê ku pirrenge Sûrî nîşan didin, cejna Ekîto li we û li hemû temaşvanên Ronahî TV'yan pîroz dikin. Bi hîviya ku cejna Ekîto bibe cejna aramiyê, cejna aşîtiyê û cejna avakirina Sûrekî demokratîk ku mafê hemû gel û baweriyan biparêze. Niha di van kîliyan de em li bajarê Dêrikê ne bi taybet li gundê Berabeytê ku cejna Ekîtoyê li vî gundî niha di van kîliyan de tê pîrozkirin. Eger hevkara me ne dîmena bi we re parve bike. والآن مع كلمة المنظمة الآثورية الديمقراطية يلقيها على مسامعكم حبر حسام القس فليتفضل مشكورا. تبدأ في يوم 21 آذار يوم الاعتدال الربيعي لتكون قمة الاحتفالات في الأول من نيسان بكونه رأس السنة البابلية الجديدة. Ev jî rengekî paqij e û em hemû daxwaz in di Sûriya nû de cihê me hemûa hebe, em karibin bi aştî û xweşî û bêhtir em karibin hiqûq û mafê miletê me teva ne bes Kurd û Ereb tenê, em dixwazin Siryan û ew jî bi zimanê xwe bi seqafeta xwe em hemû kar bikin û em karibin vî tiştî bixin weke tişteke nû di Sûriya nû hate avakirin de bi rengekî paqij û biharî înşaellah. فنتمنى السنة الجاي تكون سوريا أحلى وأحلى ويتم الاعتراف بهذا العيد كعيد وطني ويتم الاعتراف بحقوق السريان الآشوريين والكلدان، حقوقهم الثقافية واللغوية في هذا البلد ولا يبقى طائفية إن شاء الله. كل سنة وأنتم بألف خير. ونعيد كل السوريين من كل المكونات عربا وكردا وسريان آشوريين بهذه المناسبة الجميلة التي تعبر عن وجه من أوجه سوريا الجميلة التي نتمنى أن يقر فيها عيد أكيدو كعيد وطني أسوة بعيد النوروز والأعياد الوطنية السورية ليكتمل جمال اللوحة السورية بكل مكوناتها.